video para el canal, esta vez de... estamos en un restaurante. Y bueno, gente de YouTube, estamos en un restaurante no me acuerdo cómo se llama, pero le voy a decir, aunque creo que no se escucha tanto. Acá está mi hermano Marcelo, mi mamá Juanpi y yo, aunque no sé si se escucha. Mira, bueno, saludo a mi tío Silvio. Saludo a mi tío Silvio y a mis familiares, claro. Hoy una coquita para Juan. Me corté el pelo. Y una coquita para Juan. Bueno, mi mamá está pidiendo el pedido. Mira. ¿Vamos corriendo? Sí, te iba a decir eso. Después. ¿Vas como los argentinos? ¿Allá está la puerta? Sí, vamos a saludar. Ese capítulo hacía que bailaban y se para la salida. Y vamos a comer algo delicioso. Se me fue el hambre. Muy delicioso. Hola. Ahí está mi Mateo. Bueno, ya seguimos con el video. Bájale un poco de volumen, Juan, ¿sí? Sí, bájalo. Para full. Está raro, no te pusiste el wifi. ¿No trajo el teléfono? El teléfono. ¿Pero te agarra o no te agarra? Igual venimos a comer, ¿no? Es porque... Y me creo una cuenta y dice, no se pudo. Bajale un poquito, Juan. Igual no está en la clave. Vi algunas papas fritas. Papas. Son papas fritas. Ah, ¿sabes lo que dijo? Que puso la contraseña bien porque tenía que ir. Papas fritas. ¿A ti te gustan mis papas fritas? ¿Pero que no se la vio la contraseña? Ah, sí, no puedo. Dale, no te quería dar, ¿no? Porque ella me causó. Hola. Yo no podía decir nada. Bueno, a mí me gusta y hoy vamos a comer. Esperen. Ahora miren. Esto sí es un restaurante. Esto sí es un restaurante y se llama. Permiso, gente, quiero ver cómo se llama. ¡Ay! Permiso. Las cosas que pedimos y no pagamos. No me echo la culpa de él que se olvidó la billetera, porque sí. Quería ver el nombre. El nombre. ¿Cómo se llama? Ah, el restaurante este se llama El Parador. No dice para otra cosa. River, por eso está tan... Pero yo no
Me tragué una sandía. Soy un ovni. Mira, mira mi boca. Yo soy un chino. Me aplastaron la cara. ¡Ayuda! Antes estaba todo el día ahí. Se quedaba a dormir y todo. ¿Eh? Mira esto. ¿Para que te ponga? ¿Quieres que te ponga un poquito de papacita? Llamaba a Agustín o algo así, amigo del jardín. O coman de ahí directamente. Toma. Ah, me dijo. Sí. No le puedo creer. Está re caliente. ¿Y qué pasa? Fui a la casa de Ana, así creo que a la casa de Agustín cuando iba al jardín. Agustín. Ay, yo no lo vi. Y la Pero era... fue a viaje de esa. Pero tenía pelo rulo, pero de naranja. ¿De naranja? ¿Qué? ¿El chico ese que te llevé una vez? Puede ser. Sí. Espero que les gustó el video. No. Suscríbanse, dale like y chao. Una vez en Entre Ríos, en la casa de Entre Ríos, otra vez en frente de